Many years ago. El Bueyevich. Skipan. Samvikt. Hvere sagði Himbursvik. Skipan. Tilbúin. Samþykkt. Samþykkt. Hver þar? Ég vil. Skipan. Satt. Samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Já, já. Skipan. Ég vil. Hver þar? Já. Já. Samþykkt. Já. Hver þar? Hver það? Samþykkt. Tilbúin. Já. Já. Samþykkt. Hver ég þar? Vil. Já. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Tilbúin. Já. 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 Ox carts will carry my favorite tools. We will need to get at least four of them to the cave. Tilbúin. Já. Samþykkt. Fyrir, já, samþykkt. Six still missing. Full stack. Stole my cat. Samþykkt. Help me find them and offer you a safer way through the mountains than full stack offers. Skipan. Já. Já. Tilbúin. Satt. Já. Samþykkt. Samþykkt. Já, ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Bessi. Já. Skipan. Já, ég vil. Lulu Bell. Satt, satt. Elma. Samþykkt. Tilbúin. Maribel. Tilbúin. Satt, samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Satt. Tilbúin. Já, ég vil. Ég vil. Já. Kelsey. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Bossy. Tilbúin. At last, hold my kettle up. Samþykkt. Já. My thanks. Tilbúin. This past. Já, ég vil. Já, ég vil. Near the forge. Samþykkt. Be já. Careful. Skipan. Tilbúin. Tilbúin. Skipan. Skipan. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Atrás. Já. Atrás. Atrás. Já. Já. Skipan. Tilbúin. Skipan. Ég vil. Já. Skipan. Atrás. Já. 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 Hver þar? Skipan. Já, ég vil. Já. Hver já. Þar? Til atrás. Já. Til orustuslag. Hver þar? Til orustuslag. Já. Tilbúin. Já. Samþykkt. Tilbúin. Til járustuslag.